Oh my gosh, oh. Hey, mzala wami wangenzela kamnandi lemhlatshizana. Hey, wangenzela kamnandi. Wakhombisanga ukuthi nje kunalezi zinto lezi zokuthi uzana nalaba. Hey, mzala wami, hey, uthi angibambe ithabo, mfana, ngibambe ithabo. Oh my gosh, ngibukile. Njani mzala? Esibamba omoya. Oh, hayi. Bayabalo mfowethu, hayi. Bafo, hayi hayi hayi, mntakababa, wadlala kamnandi, wadlala kamnandi baba, hayi, tshala tshala, shubo. Kanti mntakababa. Yes. Hey Zalo. Hlala Mana unzima. wena, wo wo. Mana wo. Ugcina ngawe wena, ngizele imibuzo engizafuna ukuyibuza kuwe. Ungiphendule. Vele eceleni. Yes. Akekho omunye. Yes. Hayi ukhulile. Hayi, mana wena. Into ngidina ngayo kakhulu uthola la. Wawaka maphosi. Bafo, ngizafuna sibe mina meeting mina nawe. So two. Lapho lo ngizoshaya abafana abancane. Lapho kungeke ngendlela lento engawo manje. Utholakala wonke amaphosi. Iyeke lento mntakababa, ngizakwazi noma usuwumculi, noma umlandeli, noma uyigidangoma. Uyabona ngididekile. Angiyazi le. Yes. Hayi. Awona mfana. Yebo mntakababa. Umlamuli la uziveze estudio ukaBungozi. Phansi le enkandla. Hayi cha, nami ifikile kumina ingoma mfethu, hayi ngizwile ingoma bengithi. Hayi, up lapho kwingoma. Hayi, siyabonga wezipho zoyiqhuda futhi. Yes. Hayi wemfomntongo. Wakhwenyana lona. Waphansi le mathuba. Cha, bengithi mina njengempisi nje. Hayi, ingoma ngezwile mfowethu nje. Qhubeka uye phambili mfowethu. Bathanda abantu. Yes. Ntathi Hayi yomuntu. mntakababa, umhlathiseni lona umfoka Manqele phansi le kwanongoma. Phela ukuthi umuntu ezophumelela kumele shaya ingoma mfethu, sikhona, siyakulalela, siyakuthanda mfethu, sikhona mfethu, siyakuthanda, masakayishaya. Okay. Danko kwa Manqele mfowethu. Ake omunye. Ashakaba. Hayi cha, wenkabe ithishela leli, ithishela impela mfowethu, kwaManqele. Phansi le kwanongoma. Bengithi nje kabi qhubeka nje ishaya ingoma, sokweseka mfana, kodwa ke okunye ke ngizoxoxa private. Ngeke sikhulume lapha ngoba uyabona. Danko mntaka baba. Ngibonge kwaManqele. Yes. Hayi wemfeyi, hayi. Chap chap lona bakhona ebabhawuzini owathulu. Ngaziwa ngomuntu ngabanga. Hayi cha, bengithi mina ke anyabuza impela, uyakhuphuka ke. Hayi, uyakhuphuka ke, bengithi mina iqhubeka ushaya ingoma ke, hayi. Ungayiyeki. Yeah, hayi uchap chap. Danko kwaXulu, danko kwaXulu. Asithathe omunye. Yes. Hayi, mithi mina umbuso lo bhanyabhanya mfokamhlongo, hayi, okay, hayi, ukhuphuka kakhulu la, hey, kodwa waqinisa kami njana, hey, qinisa kwami, okay, khuphuka lapho, siyabonga Mhlongo. Danko, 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 danko wezalo. Ngiyakuthola lapho noma ke ngazi ukuthi ngikuso kwakho bazokwenza njani. Yes. Asithathe omunye. Umafoloka lo wakhona lapha endoda. Ufana ngiqhubeka nje ushaya ingoma khona. Sokweseka nje uqhubeka njalo nje ushaya ingoma. Bonke umuntu omdala, ngiyabonga mabholoba mfowethu. Hayi, ngathi koba njalo ngomthandazo wakho uwedwa baba. Siyophumelela sonke. Yes. Thathe omunye. Hayi fana fana. Hayi fana fana. uDlamini lo mfana le. Bekhoma. Hayi bengizwe fana, hayi. Hayi sikuzwile mfana. Hayi. Yes. Asithathe omunye. Boss. Awubona wendoda. Awu, yebo. Umajola lo. Lo osebenza naye. Ngithi mina hayi cha. Yini? Uzwile ndoda, ngiyeyiyeki ingoma, shaya ingoma. Qhubeka phambili. Sokweseka. Danko, danko. Asithathe omunye. Yes. Boss. Hayi, wemfo kamhlongo, hayi, ukhuluma nokuwabhodoza lapha, umsila kashaka bamazimanda thini. Cha Mhlongo, akukho lapho engadlala khona le ngoma lena, eyi, bathi sho mnyama, eyi eyi eyi, beyidlala le ngoma. Hayi Mhlongo, ubuya phambili mfowethu, imnandi, asibahle le ngoma namanje. Danko kwa baba. Hey, wangivusela usika. Wangivusela usika nsizwa kithi. Ekwavela wathi angivele ngisukume ngivele ngigwaze. Gwaze straight. Shaya izokuwa, shaya izengosi impela. Hayi, yes. Yebo Mhlongo, hawu, ukhuluma noMantshintshi aguqile umfo wabhodoka khona lapha eGoshi. Hayi, ingoma yakho mfowethu ivunyiwe, ivunywe umhlaba wonke. Kumanje nje isivunywe ngisho le eMkomazi. Hayi, qhubela phambili mntaka baba. Inhle into yenzayo. Up Mthunzini, up. Up. Awusuka madoda. Hey, ngiyathokoza uma ngingena iy'nsizwa engizaziyo, ngena izihleka kanje bafowethu. Komba ukuthi hayi, into yami iyaphambili impela. Yes, ngesibamba omunye. Yebo, uPawulo wangema phezulu lesohlweni. Hayi, ngithi ambonge Njomane, ingoma yakhe iyasho nangakithi iyatrend. Bayakhuluma bathi shomi yami, shomi yami. Up Njomane. Up lapho nsizwa kithi. Kuyangithokozisa ukuzwa lokho. Danko. Thatha omunye. Yes. Awukhetholo mfokamnguni. Kholo kwankolo sambonga nje kwenjomani. Apho lapho kuhamba lusana. Apho. Danke lapho khetho. Ngiyabonga mfana kithi. Akezwakala imbongi zazokhuluma ezinsizwa njengamfana meza. Ngoba insizwa ngoba uzibala nezinsizwa. Next, wesathu omunye. Hayi bo, Mhlongo. Hayi Mhlongo mfethu, hayi. Usindi lo mntakabhodozo ekusha, hayi. Ithi nje ayanguvuma ingoma yakhe imnandi. Nalapha engikhona ngidlala yona, ngiyakukhuphula yo Mhlongo. Hayi, apho Njomane. Ngiyabonga wemntakabhodozo. Ngiyabonga kwethu. Danke. Thatha omunye. Semsakazweni kwezenhlobo elibusayo. Sabona. Awu yo mntaka baba. Ubona malukuza lapha basale emtatuzana. Eqenjini likamntesuthu. La mfowethu bengithi hayi khona ingoma ziyayizi yatrenda ngapha nangapha. Ngithi up lapho kwenjomani. Danke. Awu danke mntakababa, hayi kubonga mina mfowethu. Kubonga mina mfowethu, ayikhuphuki injomani. Ikhuphuki injomani. Next, thatha omunye. Hey, hayi bo, hayi bo. Hayi cha ngeke ke. Ngasala kanjani mina? Ngithe baba hayi. Phindile lo mntaka baba hayi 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 Njomane. Hayi ngazophika ukuthi umuntu nje ngasala naye. Hey ngathi umuntu engamazi. Ngiyabonga baba, ishaye ingoma nje ishaye kuwe. Ubuka mntaka. Danke, danke sisi. Hayi. Angeke impela kuthiwa hayi khona awufuni neqembu. Awufuni neqembu likabhuti wakho. Bengiyezwa phela kuthiwa thina sidunyiswa odadewethu. Angazi ukuthi ungelaphi lapho. Nodadewethu mntomntombi. Bakhona odadewethu lo banongoma. Awu, batehluhluwe bakhona nakhona. Emkhomanje bakhona nodadewethu. Hayi, mina njalo. Lungile ke phela. Athi ngivele ngivale. Sengivala. Ngivala ngegidangoma lami elincane elibangwa yibo bonke abantu. Ngoba phela ngigidisa iy'ngane na-10 years. Hey, ihlala, 5 years, ihlala. Unkulunkulu. Hey, nali igidangoma elidayisayo. Siyanda, kwamhlongo siyanda bahlongo. Olufunayo bafowethu akeze, umnika mahhala. Alibizi ngisho isente elimnyama leli. Bekuyijajeni. Sengihambile. Bayo. Umthetho.